Questa è una bella pazzella, viene il salato Ora ci fanno i papi, mi hanno portato una mancetta Questa è la pizza, cacciattina in basso, ricotta, salato e provo Favorito? Capo consolato Eh no, da che sorriso che ti mi amore? Eh sì, perché ho visto mia nipote Ah, lo so, lo so, è una gioia, è una gioia da vedermi E cosa dite tutta la prontopina? Sì, è una bella pizza fritta Dopo questi giorni che è passato di Natale, Capodanno, c'è bella pizza fritta Sì, perché devo mantenersi leggere, come sempre Sì, sì, leggerissime Cosa c'è, mi basta presto, presto Ecco qua Mettiamo mezzo più di farina Mezzo di lievito Ecco qua Tutto per dentro Sì E mettiamo l'acqua fredda E immestiamo Metto un piccolo di sale E' un po' d'olio per fare il più morbido Ah sì, l'olio nell'olio Sì Ecco qua E continua ad impastare Eh sì, ora c'è la pallina E l'ultima cresce Ecco qua, non ce l'ho visto? Guardi qua E' molto una bella pallina Ma l'ultima va a crescere Eh? E poi lo faccio una pizza E faccio bella pizza Ok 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 Aspettiamo? Ok Più o meno? Ovvio un'oretta Un'oretta Ok Ecco qua L'imbasto è cresciuto E poi lo faccio a pizza E poi lo faccio a pizza Ecco qua E' un meno morbido E' quanto è un meno liquido Guardi? E' un meno morbido D'acqua c'è chi ne provo? Quando mi fai mettere i tuoi dietro a me? Dica riga C'è stato tempo E' Da tempo a tempo La faccio piccolina Eh? Ah c'è stato faccio piccolino Proprio da far mangiare Mettiamo ricotta Provola Salame Pepe Pepe non deve mancare Deve mancare Ah vai Voi dimmi la cucina da mezzalute Ah bello si Ecco qua Ecco qua Voi faccio il fibro eh Già io mi so l'olio Si l'olio Ecco qua Ecco qua Staggia tua bella perché l'olio Vedi Vieni il salato Molto fantastico Parma Per tutta da mangiare Gesabits Cantratini in basse Ricotta Salame E' prou Favori Cabo consulato Vieni il salato